to aprang si media ek tum hana kero pilo pini nili tum tong sikot pen Karbiang Long Women Justice Bokajan District Committee sang ti hidi nili tum thang sai hemlong kaching tong nangkok la pen kaching ngung nangkok kalam thelan lo kidam tang tarik kep ajo nili tum mamuso hukuri ti sopi apran karmutet aputhak nili tum hinstami ningduk lo la pen ningduk parpik lo la si nili tum mahin ben stami dak Bokajan District Committee nili tum dak Bokajan District Committee hin ben stami sorlo akisung aposi nili tum stami la so puthak ahok pet akang sai ke longjia phansi nili tum hin stami chuning ridun lo la si pinia bangke nili tum ladak Bokajan Civil SDO longsi la pinpura loi pak pen chuning ridam lo alang liphan apran kar mudet abangku apan prajin pen tong sekot pen la kiri katar lip aputhak cerap citu dun tha la pen cerap citu dun ji punili tum ning the si la pin pura lo pidam lo la si son thak thak si Karbiang Long ke the ki ding atum pen dang lok nili tum kaching hon Dr. Duliram Rong Hangsar pastami desemet nili tum soar lo tumakisu alang listami RDP ponpen labang so muso bukuri ti sopi apan apran karmo det pang apan prajit pen la kiri katar lepen alang lipan stame ahok akang sai ke longjia phase nilitum ahin pen stame kachoning ri pedo ponlo lasi non nilitum kedam tang aho stame lapuson lo nilitum soar lo tumaki sung non porni stame nilitum jokun e pusi nilitum chini dam lo lasi nilitum soar lo tum phan stame hai hai akisung pen ki jok ke longjia phan ke Karbiang Long along ke nilitum ke monsam lo posining thelo lasi la hai hai akisung pen ke jokjia phan ke nang nilitom phan kai ke sitame cherok tok pen niri netar le pidun tu la pen nerai dun tu pusi Karbiang Long ke the ki ding pen dang lok apha sitame nilitum ka choning ri pen lanse choning ri lo la lo nilitum ke jasamet ke swar lo phan ke kai ke sitame nilitum phan nilang plot aso labang ini litum ning duk pig lo jong si lapuan ang deng le rok le pudang te nilitum sitame ahok akang sai ke longji la so justice ke longji phan bang ke nilitum ta thek an un an pen nilitum sitame kachisong ang deng po sitame jong si la non sarkar nang ke rabdun pen la law and order tum kaddo ka we bang ritar le bom lo oi phi sitame la hai nang rabdun det pen jong si abang hu thek long ba long lo le pudang te nilitum sitame ahok pet akang sai ke longji phaske nilitum tame kachisong sita deng pon po nilitum ke lalo athe inut arta ke jum heklang okor janglang ke matidi okor janglang posia lang like penan ke do anut ka prek pen lapu sona tomuta arjulong le pusi rat ki ongdung arat atum chithan pon aposi okor janglang podalang liphan lapu an aning ki so bang hu abang pi ko matma labang ka hok pet pen ke ritar le vek nang ji pusi nilitum labang so pin pura long jong pot pet akang sai palong dap dia phan ke thi ding dun han ta chuning ri dun nang kok ko thi mane bukuri pi sopi thang adai avi pen hema lo mi ki jang pen si ki nang lo bangke adai avi pin man si ki nang lo pot ma bangke pet akang sai ke long dap dia phan ke thi ding dun han ta chuning ri dun lo